Riko dan Mio memulai petualangan. Mereka naik gajah terbang, melewati hutan gelitik, dan memecahkan teka-teki jeli di Gunung Goyang. Akhirnya mereka menemukan sarang naga. Dengan keberanian dan akal cerdik, Riko mengajak naga abu-abu bermain dan tertawa. Ajaib, warna mulai kembali. Karena naga yang sedih berubah ceria, dunia pelangi selamat, dan Riko pulang dengan pelajaran penting. Kebaikan bisa mengubah dunia.